Haino hai umor sochikya bwrwi bwsani sakao romphejakmani patimung kasai phaijaokha. Patimung Kumarghat amchaio. Patima rwksawi sawi mankha, Kumarghat thana bai khopjak Rotiabari amchaio tongnai kisa umorni umor sochikya bwrwi bwsa. O amchainino Gita Debnath mungwi bwrwi khoroksa bai private porio. Phiya private phwrwngnaijwk Gita Debnath no sai manriyawi bwsai Hor Kumar Debnath waire wai umor sochikya bwrwi bwsano phan khwnaiwi romphreka. Romphremani paiwi Hor Kumar Debnath a umor sochikya bwrwino damrokjak. Tumungno kebono o romphre sopre khlaijakmani kokno kebono sakha hwnkhe bwtharwi khibinai. A kirima bai umor sochikya bwrwi bwsa kebono mungsa phano sanani phan phailiya, sab saliya. Paithago o umor sochikya bwrwi bwsa sal kisa romwi tuition phwrwngnaijwkni thani-o porinani bagwi thanani gosiliya. Abo hai wngma bai nok nukhungni borok tangwi tuition porinani thangya hwnwi swngkha khe joto patima sawi khwna rwkha. Tamni bagwi tuition o thangya hwnwi nok nukhungni borok bai swngjakha hwnkhe joto patima sawi rwmani yagulo cha salo umor sochikya bwrwi bwsani buma buphasong Hor Kumar Debnath ni mungwi Kumarghat thana o romphremani patimungno twiwi kok silchamung rwkha. A salo Kumarghat thana police raida kerong rwksawino 376 tei 506 IPC tei 06 of POCSO ain mamla yago nawi cheri naimungo ongkhorkha tei cha salni horono kok silchajaknai Hor Kumar Debnath no romnani bagwi thangwi soikha tei romwi tubukha. Koktwi salo Hor Kumar Debnath no Unakoti Hangkor tei Daira Judge Dorbar nogo tisajakha. Tuition phwrwngnaijwkni bwsai bai umor sochikya bwrwi bwsa romphrejakmano kitingwi amchaio romphrenaino kwrakni slai kwrak majra rwnani bagwi khorang tisalaijak. গতকালকে আমাদের এখানে একটা কেস রেজিস্টার করেছি। কমপ্লেনটা দিয়েছে বিপ্লব পাল, ওই মেয়েটার বাবা। মেয়েটার বয়স 11। তো মেয়েটা যার কাছে পড়তে যায়, প্রাইভেট পড়তে যায়, ওই একজন মহিলা, প্রাইভেট পড়তে যায় যে মহিলা, ওই মহিলার স্বামী মেয়েটার সাথে ধর্ষণ করেছে। এই নিয়ে দুইবার ধর্ষণ করেছে এবং ধর্ষণ করার পর ওকে ধমকি দিয়েছে যে কাউকে কিছু বললে মেরে ফেলবে। তো সেই ভয়ে মেয়েটা কাউকে কিছু জানায়নি। কিন্তু পরবর্তী সময়ে মেয়েটা আর সেখানে পড়তে যেতে চাইছিল না। তো যখন ওর বাবা বা মা বারবার জিজ্ঞাসা করে যে কেন যাচ্ছে না, তখন সে নানা বাহানা দেখাচ্ছিল। অবশেষে মেয়েটা খুলে বলে যে আমি সেখানে গেলে আমার দিদিমণির স্বামী আমার সাথে এরকম এরকম করে। তো তখন সেই কমপ্লেন মূলে আমরা একটা এফআইআর নিয়েছি। কেস নাম্বার হলো 48, সেকশন হলো 376N/376AB and section 6 of the POCSO। তো সেই অনুযায়ী আমরা যে একিউজড, তাকে আমরা অ্যারেস্ট করে নিয়েছি। একিউজডের নাম হলো হর কুমার দেবনাথ, বয়স 44, বাড়ি রতিয়াবাড়ি। তাকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি, প্রয়োজনীয় মেডিকেল করিয়েছি এবং আজকে আমরা এখন কোর্টে পাঠিয়ে দেব। স্যার, কবে হয়েছে ঘটনাটা? ঘটনা মেয়ের বক্তব্য অনুযায়ী গত মাসের 26 তারিখ একবার হয়েছে এবং এই মাসের 5 তারিখ একবার হয়েছে, দুই দুইবার। আচ্ছা, আসামিকে গ্রেপ্তার করেছেন কবে? হ্যাঁ, আসামি গ্রেপ্তার হয়েছে, কালকে আমরা গ্রেপ্তার করেছি। এফআইআর হওয়ার সঙ্গে সঙ্গেই, মানে, উইদিন 1 আওয়ার আমরা একিউজডকে অ্যারেস্ট করে নিয়েছি। ধন্যবাদ, স্যার।